vakalevu. A isoqoni na isaumaki, na vanua e kauti keda vata mai, just like rugby. Our teams represent the villages, the provinces. Victory, na qaqa, se na druka, e sega ni dua ga duadua e vakila, e cibitaki vata kece, e vakilai vata kece. That is na ka e kauta mai na rakavi, na noda identity, na noda qaqa vakalewelevu, vakaumatamata, vakatimi. E susu ga vaka ni kaya tiko turaga tau, na veimositi, na veiwekani, brotherhood. E tiko ena noda ivakarau. Veiwekani, takosotaki mai the team, e laveta na veimositi, na veikauwaitaki, na veirogorogoci. Rugby fosters veiqaravi vakaturaga, respectful service. Captains and elders are honoured like chiefs, but they need to deserve it. Players often refer to each other as brother, metaphorically. Qai muri vavalagi, sa tiko na nodatou code vakaviti. Ritual, na cibi, na bole, qo na ka a dau ka ni vanua. Ia ni sa takosotaki mai me caka na kena isevusevu, caka na kena veisevuti, se caka na cava ga e soqovi, e solevu, sa i koya saka qo na noda ivakarau. Na buturara ni rakavi is a modern day culture. Veisau ga na rakavi, sa ravi keda na ivakarau ga vakaviti, meda kaciva, meda vaqaqacotaka tiko. Rugby matches can feel like modern day solevu. Ni sa soqo ga na province, soqo na koro, sa solevu tiko na vanua. Ia mo ni ciqoma tiko, you need to recognize that. The exchange, the celebration. Spirituality, na noda maroroya na yaloda, maroroya na vuvale. Na maroroya ni yalo e tekivu mai na noda maroroya na veiwekani. Dou vakamacala tale ga vaqo ira na mataveitokani. E warai ni o qai mai mo mai maroroya na Kalou tabogo, ke warai rawa ni maroroya tu na veiwekani ni veitacini, ni veivugoni kei na veiwekani na vanua. Sega ni rawa ni o maroroya, o vakasabusabutaka na ka e votu mo qai lai nanuma mo maroroya na ka tabogo. Bring it to rugby. Maroroya na ka e nomu vakadra vakavanua, ena qai rawarawa nomu maroroya na discipline, maroroya na game plan. Na oral tradition, na italanoa, keitou tamaqu qo, ia, e tiki tiko ni noda italanoa ni dewa i gusu nikua, our storytelling. Legendary players, Waisale Serevi, e italanoa tiko. It's part of our culture. Qai bera ni kama na veigasau ena digital, sa cibi tu dua na koro. Sa cibi tu, dua na gauna ya dau tu na signboard, Aminiasi Naituyaga, ya gona. E kauta ga na mai, na ka o ni susuga tiko, ni raica tiko. Na rakavi. E vaka tiko oqo na kena irairai. Mo ni raica sara tiko mai vakaidina na kena veiwekani, rau veirogoci lululu vinaka sara tu ga na noda ivakarau. You are the modern day culture experts. Claim it, own it, and research more on it and learn more. Eda na qai cegu ga ni sa vaqo. E? Kau na adaptability, Fijian society, eda dau vakarokoroko. The instinctive fluid style of play, e noda kece tiko. So dau cavuta tiko o ratou na commentators. They are like dancing, but o keda na noda ivakarau. Ni dua na ka e cavuti, e rogo vinaka, e serekalitaki. Ni dua na ka e muimui, e rairai totoka, e tukuni e meketaki. Na yaqona mada ga vakaturaga meketaki tiko. Ni dei o koya eda qai biuti rara, eda sa na wari qito, sa da na meke tiko. Playing very entertaining rugby. That's our trademark. E dabe ga na noda tu ivakarau. Cibitaka, claim it, own it. Au na tini na vosa nei koya na dau ni volavola oqo. This is a Nigerian writer. When a tradition, na noda tu ivakarau, gather strength over centuries, you don't turn it off in one day. Au a cavuta tale na Sir Winston Churchill. Further back you can look, further forward you can see. Ka iotioti, Jeremaia 6:16. Dou tu ena sala ka vakararai. Qo, au a mai vakaraitaka tiko na ilakolako makawa. E vei na sala meda muria, o ni na qai rawa ni vakavurea kina na vakacegu, me ra kua ni a masamasa basulawa na noda lewe ni qito. Na vakacegu, na vakarorogo, na veirogorogoci, na veivakaliuci, na vakaitovo. Na rakavi ena rawa ni kauta mai na vakacegu, not only financially, vakacegu sara ga mo ciqoma tiko, mo vakavinavinaka tiko. Qo sa iyau dredre. O ira na sega ni solia sotava tiko, ko ra sa coko tiko na meth, ko ra sa coko tiko na lawa. Tu ena sala, varai. Taroga na ilakolako, mo ni na dau taroga tiko na ilakolako makawa ena vukudra tiko na nomuni sipi. E vei na sala me ra muria, o kemuni tale ga mo ni taroga, mo ni lako ga kina. O ni na qai kunea kina, warai ni qaqa, na qaqa na qai blessing. Ni na kunea kina na vakacegu. Sa i koya beka ya na iotioti, sega ni mani tiko na turaga na marama, sa i koya oqo neitou website. Tiko tale ga keitou na volamata, LinkedIn and YouTube. And 1 hour vavinaka. Man, this is an achievement. Ni mani tiko saka na turaga na marama. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na dauniveisusu, na dauniveituberi. Vinaka vakalevu na nomuni vakatudaliga. Kerei na veivosoti, ke mani rui tonotono mata, kaukauwa na tautau ni vosa. Sa muria, sa muria tiko yani na vakanuinui vinaka ni datou na vakaisulutaki kedatou vakavinaka sara vakavanua. Me ratou na qai vakaisulu vinaka tale ga kina o ira na noda timi. Ni mani tiko mai dua toka na vakatoto lekaleka vaka toka na kena.